John Vaihom ho bung 21 chang 1. Phumakai Benjamin chapate jinu ding ho. Israel mipite chun Mizpa khoa kihahsel abol uvin hitin asei uve, eiho koimachan jong achanu Benjamin miho toh kicheng dia eipehdoh theilou hel diu ahi atiuvin. Chuin mipi ho chu Bethel a ahung un, hikoma chun nilhah geiyin Pathen angsunga atauvin, O thong Jesu nakipah uve. Hiti hin amahon asei tauve, O Pakai Israel Pathen, ibola hitobanga thilpi hi Israel a suhdoh a tupet tah a Israel te sunga phung khat lhasama um ding hitam atiuvin, ajing jingkah chun mipi jingpi tah in athouvin hikoma chun maicham khat asem uvin, pumgo thilto tamtah le chemna thilto tamtah atohdoh tauve. Jongle Israel chaten jong asei uvin, Israel phung chujat lah a chu koipen phung hi houbung kikhopna hung panglou um am, tin akihol tauve. Ijeh inem itile Mizpa kiti laiya Pakai henga hung kaltou loupa chunga chu kihahselna giltah anei uva, hitia asei u ahi. Ahung panglou chu tha jing ding ahi, atiuvin ahiye. Hiche hin Israel chate asopipau Benjamin din avou jang u anan. Hijeh chun asei tauve, Israel lah a konin tunin phung khat akisubei tai. Pasal ahingdoh ho dinga aji diu ipi ingaitopi diu ham hitam? Eiho dia Pakai henga kihahselna ichanu khat a cha jong pehlou ding itiu ahitan atikit uve. Hichun amaho akidongtouvin Israel phung sunga phung khat ikoma Mizpa khoa hung kaltou lou aume, atikit uve. Ajeh chu vetan, Jabesh Gilead phunga kon chu ngahmuna houbung kikhopna a koima ahung lhapoi, chujongle mipi galsat dinga akisimtoh pet uva jong chun vetan, Jabesh Gilead khoa cheng mipite lah a konin koimacha ana pang pouve. Hijeh chun khopi kikhom ho chu Jabesh Gilead langa chun mi galhang teh 12,000 asol uvin, amaho chu thu apeuvin hitin asei uve, Cheuvin lang Jabesh Gilead a chengte chu chemjam himin gasat gamhel tauvin, numei le nunao chapang geiyin hinthat tauvin. Chujongle nanghon hitia nabol diu ahi, pasal jouse le numei pasal toh lumkhomsa jouse hinthat suhhel uvin atiuvin ahi. Chuin ache ho chun Jabesh Gilead khoa chengte lah a chun nungah khangdong jouse, khangdong jong pasal toh lumkhom kitimat lou lai 400 jen amudoh uvin, amaho chu Canaan gamsung Shiloh ngahmun a chun ahin puilut tauve. Hichun khopi pumpi Rimmon songkua kisel Benjamin chate henga thu ahin thot un aheng uva chamna thu agasei tauve. Hijeh chun Benjamin te chu ahung kit uvin Israel ten jong Jabesh Gilead khoa numei ahinghoi u galhinga ahin kai chengseu chu Benjamin te chu ape tauve. Ahivangin numei ho chu achangsuh tapouvin ahi. Pakai in Benjamin chu Israel phung lah a akehlhah ahitah jeh chun Israel mipin jong avou jang natpi lheh jing uve. Hichun khopi loi upa hon jong asei uvin, Benjamin phung sunga numei jouse lah a kisumang ahitan, tua ahing nalai pasal ho dia, aji dia, hoilam iholpeh diu ham atiuve. Chuin amahon asei uvin, Israel phunga konin Benjamin beihel louna din, ahingdoh cheng dia hi goulu ding khat ingaito teitei ding ahi. Ahinla eihon ichanu ho hi aji dia ipeh theilou ding ahi atiuve. Ajeh chu Israel chate ana kihahselnauva Benjamin phung dia numei aji dinga pipen pen chu gaosap chang hen ana tiu ahi. Hijeh chun amahon jong seiyun ven, Shiloh khoa khun kumseh le Pakai henga kut kibol ji ahi. Shiloh hi Bethel khosah lam ahin, Bethel a pat Shechem lam jotna lhang, lampi nisolam ahin, Lebonah lhang lam ahi atiuve. Hichun amahon Benjamin chate chu thu apeuvin hitin asei uve, Cheuvin lang lengpi leiya khun gakisel uvin chule gangah lhiuvin. Shiloh chanute chu alam ding uva lamna mun dunga ahung doh teng uleh pasal jousen ama ama ji ding cheh khat kiti hi kimat jing uvin. Shiloh chanute lah a kon chun, chuteng le Benjamin gamsung laiya jamlutpi tauvin. Chule apateu le asopiteu keiho henga ahung uva kiphinna thu ahung sei teng uleh keihon amaho jah a seipeh uvin tin, amaho khu keiho din hepi tah a phalpeh jing un, ajeh chu Keihon apasal jouse dia khu galmun kona dia aji diu numei alhinga kahin puipeh jou lou ahin. Nanghon jong aji diu napeh dih lou uva ahi, napeh lou uva ahile tua nathipmo lou diu ahi, tin adonbut tauvin atiuve. Hijeh chun Benjamin chaten jong abol uvin achan cheh in nungah alam ho lah a konin chun aji ding akipui tauve. Jongle amaho goulu gamsung lama akile kit uvin kholen chu akisah phat uvin chennan anei tauve. Hiche pet chun Israel chate jong hi koma kon chun akitoldoh soh kei uvin ama ama insung le aphung mite lah a akijot kit tauve. Hiti hin hi koma konin amitakip in ama ama gam goulu sung cheh akijot ta ahitai. Hiche lai chun Israel te lah a leng ana um hih lai e, hijeh chun amitakip chun ama ama mitvet a adihsah cheh abol tan ahi.